Jo, lamthe isi to. Ko-an ma chumi chunu thano. Jo, me penghan pena an le pati jok thano. Jo, ring an jo. Back camera focus. Itu na hut masih pati delo lagi. Pati delo. No, ya, chur lokal delo. APHLC. APHLC. Avelo. Central Committee meeting dolo pulo tangte lake cholongvek lo kaita. Karbi pen eson la han ke? Karbi pen tangte an ching. Ana tangui. Ke pen ta phukon ko ko lake. La air top tangte di ho. Adung. La air top abang ke. Adung. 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 Adung, adung. Oh, la adung abang ke di. Oh, blue color ta la light di ta da di. Light di ta da paphon. La APHLC pen lo ale ko. La flag ta paphon. La. La ke la pen pa ta la blue color ko pon do. Oh, coba dah kayak, hala, akhir, Bang. Akhir dia, Bang, pun tu akhir dia, hala, dah, kan. Cholo. Dei ho, mohor si dei ho. Itum APHLC fans, pulang, YouTubers lo, Longson Ingjai. Team APHLC pon YouTubers lo ke, Stevenson Bey. Hala ke Jonasing Rongphar. Rom de. Chumi ma chunu lo. Lapen la, pu alangli channel rame subscribe nung rin la Nelim. Channel kelang bang pu, bang pu don tame he. Kira pun pu alangli channel ta. Itu men eson lo. Bithung APHLC pen pu bo de. Ko-an chumi lo lo. Bu pika, neli hala, ake are kopi mete. Lama ho. Laga achar bon ho. Achar kali adung pu. Adung, adung bang lagi, to bokale. To KAT News. To KAT News. KAT News hin. Pader Dipin pen la hala. Subscribe non la ke along, bell non lapen. Kali subscribe lake, subscribe pule, nang hin pen la methi hi sin thano. Lalo lapen pada laso video an share non. Aphi langme pikpik ladak, ladak kali lang, la kolan si langme dolang lasi nangtum chonghong pen ako puthot share thuno. Amreng constituency president. Ahin pen. Churo lo, mohor paklang ponpo. Lake Amreng constituency along APHLC atum ahin pen, APHLC atum president lo. Kardom de. Amreng along ke. Lapen alangli non chobomlo. Chumi sang. Khisiri han, Karbi pen ason lo. Ason lo, bu bola bane. An pangvoi bolo bo. To, Sermon Tisso alangli ahin pen the sini his, arjupon sina pini kopi aphuthak si dak chetong ma. Kaningje nangji alamthe neli along thangnat ave, puvoiphit sitame la APHLC, la Bithung constituency atum aphan nanglitum YouTube channel hoi ahin si kangtung abang. Pini nelitum dak Diphu Club along Central Committee Executive Meeting ingni tanglo. Dak kenangsot sot alam nelitum chingki ponlo. Dak chingki pon alamthe ke lapu henlo. Karbi akhei sungpiklo. Lasi kechepesung kan kejoksi kopulo ma. Dukpiklo, keduk pen kepaplang kopulo ma. Lapen keklem abang pu lapen klem abangpi atum angbong nelitum chethan nangji aron alam an chethan pon iklo. Lapen ke nelitum kachepakeng pon nangji adim an chepakeng ponlo. Lapen ke rat asongja pu penang apot. Songja kosonsi kedo nangji ma. Songja lake anghoi kali, lake adeng. Lasi adeng achiklem peme thekji aphan, itum abangphutin nutin pen sitame kethek an lapen jakong do-an pen nelitum pini chethan lapen chimung pon iklo. Lasi APHLC aphan nangkekroi arat do-an lapen nangkekroi keder atum do-an aphan sitame APHLC ke Karbi akhei aphan kachinghon arat chari asong penang apotsi kadokave atum aphan sita neli ahin pen suri suri akardom pajir iklo. Kardom. Ako ethe si la, ethe alar julam. CM kecho lapen CM keklem pu ko-an difference lang? Ko-an kacheprek do? Neli pudamlo putangte lam juno pu tale rokji. Itum penang asong ya pu teman ke itum arleng ethe pusi purong. Arleng ethe pulo tangte arthu konatsi kero dam. Lake big man mate arleng thepo di apok the-o tahai, ajon dinglen tahai. Halason atumsi itum aphan nangkepachari asonsi nangnak itum arleng ethe pudam mate. Lasi CM lake arthu keklem nangji abang. Lake itum klemvek ke kenangsot. Jongsi klem thekthe pulo tangte lake CM arpu kedo kalidetlo pusi thek keklang dak peme itum. Kecho abangsi chorong bo lake. Kecho abang choronglo. Kecho abang choronglo labang ke. Lasi lake itum aphan arnam nangpidanglo, kachini ajakong, keme lapen kehingno kaparthek ajakong. Ahok kopilo ma, kachobai kopilo ma. Lasi itum kadokave sitame ephrang evang yan itum chephar peme lonang, lapen keme itum aphan thek peme pen keme along ningkam dojor lonang. Puthot kardom ajir thek. Chorolo, alangli Sermon Tisso lamthe isi theni pen pon chinidun apot chorolo alangliphan ta. CM kecho lapen CM keklem. Pu akacheprek kopilo? Than pachini tha. Pachini tha. Kacheprek ke joike along ke kecho pute ke keklem kalidetlo. Lapen keklem pute kecho kalidetlo. Klemdet aphi cho nangji ke. Acha, setame methang non kedobom ar ili Karbi atum alangli CM chobom ahut pu abang ningje abang do hoi, lasi ko-an a-difference lo labang. Oh, acha. Akecho ma keklem. Oh. Thek si atum ningjelo he. La keklem anghoi, anghoi along nidun pen keklem ahut ke lake kecho pu, nidun ke lake chekengke pulo he. Lasi khoi ta kroi meme salam abang ke. Hala klemboi atum aphan pini kecho pu nidun abang ke, pini hangyak chekengke de nang na. Lasi lake itum along pen along si peking nang alamthe ma pusi matha. Mo council ni long lote, nelitum ke chochelo, non kosi chochotlo yo.